Ngavana wa Makueni kũleana na ndeto kana nũnatetheanĩsye na Kalonzo Musyoka kũtonyethya ndambũka ya Uhuru. Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩĩla kana NASA nĩ ngw'ũ na yu kwĩ One Kenya Alliance. Na atumĩa ma kĩthĩo kuma Matũngũlũ kũweta kana ve vata wa mbaĩ ya Mũkamba kũsyokea kĩthĩo. Vilingi wa maũvoo. Tũendee kũneenea kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Nthĩnĩ wa Facebook tũatĩĩe nĩ Mũtongoi TV na YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Tũyambĩlĩĩlya nĩ kana mbee wa andũ 60 kuma kĩsakinĩ kya Bondeni kĩla kĩ Athi River vakuvĩ na stage ya Madaraka, Ũkamba wa Mavoko nĩ kaũntinĩ ya Masakũ. Nyũmba syoo nĩsyavikĩĩa na kũvuthwa nĩ mwaki wa kĩtai ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Ene nthĩ asu na ala malasimĩkie ũkoma mbevonĩ nĩmaelesya kana yu maina wa kwĩka ĩtina wa ngũa syoo na syĩndũ ingĩ kũvĩĩa nyũmbanĩ isu masyaĩĩsye, ona ĩtina wa ũkũnĩa maovisaa ma ũvosya mwaki ala matanavika kũthĩnĩkĩa mwaki ũsu. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ĩũlũ wa andũ 60 kĩsakinĩ kya Mbondeni kĩla kya Athi River vakuvĩ na stage ya Madaraka, Ũkamba wa Mavoko kaũntinĩ ya Masakũ nĩmaendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa nyũmba sya mavati ila mekwĩkalaa kũkwata mwaki na syĩndũ sya nyũmba syoo kũvya nĩ mwaki ũsu wa kĩtai ũla ũkwatie ũtukũ wa kũamũkĩa kwĩ ũmũnthĩ. Niliamshwa na nduru ya watu. Vile niliamka, nilipata moto unachoma manyumba. Na tulijaribu kwa uwezo wetu, tukapambana na moto mpaka tukazima moto. Tumeona umoja juu watu walijaribu kuamshana na kurescue the lives of the others. So, watu wamechomekewa vitu mingi, na vile economy saa hii imetufinya, hatujui tutafanya nini. Mtoto, nikakuja nikapoteza gas, nikakuja nikapoteza stove na masufuria, na nikakuja nikapoteza 500 zenye nilikuwa nimeachiwa nipeleke mtoto kliniki. Sasa hii nimebaki tu na mattress moja na blanketi moja. Taulo za mtoto zingine zimechomeka. Ene nthĩ aa na ala malasimĩkie ũkoma mbevonĩ nĩmeelesya kana yu maina wĩkwa ĩtina wa ngũa, mbesa, o vamwe na malĩu moo kũvĩĩa nyũmbanĩ isu masyaĩĩsye, ona ĩtina wa ũkũnĩa maavisa ma ũvosya mwaki ala matanesa ũthĩnĩkĩa kĩĩo kyoo. Nyumba zimechomeka na hatujabaki na chochote. Nimebaki tu na mtoto peke yangu, hata sijui niende wapi. Kila kitu kimechomeka. Sasa hata hatujui tutaenda wapi, tutalala wapi, hatuna chochote. Ile ka budget tulikuwa tumefanya kwa nyumba, saa hii yote imeiva kwa nyumba na hatujui vile tutafanya. Malazi hatuna, manguo wengine hatuna. Hizi tu ndo tumevaa, zingine tumesaidiwa kufunika. So, tunaomba kama serikali inaweza saidia, itusaidie mahali inaweza. Yu ene nthĩ aa maendee na kũlya silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũmantha nzĩa sya ũtũa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana syĩndũ syoo nĩsyeetha syĩsũvĩĩka mavinda ala mbanga sya mwaki syakĩtĩka, nũndũ no kavinda kanini malĩ ĩngĩ ĩnavũthiwe nĩ mwaki kĩsionĩ o kĩĩ. Kama county, itutafutie gari zikiwe ready, zikiwe na maji. Na tuko na masiku nyingi tukiwa tunachomekewa. Na tukiitisha magari, hatupati gari. Kusema kweli, tunasaidiwanga sana na gari ya kutoka Kajiado. Hizo zetu zinakujanga hapa zinasemekana hazina maji. Lakini ile kubwa, hii ya hapa imeharibika. Hakuna gari hapa. Na hapa kunashikana moto. Na moto ile ilikuwa hapa ilikuwa nyingi. Tulifanya kuomba vijana wazime moto. Watu ndio walizima moto. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti hii ijue kuna watu wanakaa huku na wako na shida, wanakaa kwa nyumba zile ambazo zinapata moto. Kwa hivyo mkaze na kuwa na, tunataka tukuwe na magari. Hapa kuna watoto wengi na wamama. Hawana chochote, wamechomekewa na vitabu, uniform zimechomeka, hakuna, hataenda kesho, Monday shule. Kazi wa hapa. Wenyewe tuna masikitiko kubwa sana manake nilikuwa napaswa kuregister exam this Hii mwaka unakuja, lakini document zangu zimechomekea hapa. Sasa sijui vile itaenda. O ĩngĩ, nĩmeekaĩla andũ ma ngoo ya ũlau mevo maavisa ma Mũsalaba Mũtune kũmatetheesya na lĩu, ngũa, na mavuku ma syana syoo, ila yu maelesya kana mai na wĩkwa ũngĩ nũndũ mavuku na mbesa ila manaĩte nĩivĩĩe kũu nyũmba. Hizi watu wanakaa hapa ni watu wenye wachochole, wajiwezi wenyewe. So serikali venye inaweza saidiana, tusaidie hapa pia, drainage system irekebishwe. Ni wetu walichomekewa, tulisikia tu nduru, moto, moto. Kukuja hata hakuna mahali mtu angeingililia juu moto ilikuwa imefika huku kwa barabara. Maaskari kupigiwa simu ati magari imeharibika ya maji, watu wamechomekewa sana. Kwa hivyo tunaomba serikali waangalie juu si mara ya kwanza. Kuna wakati wengine pale hivi mbele kulichomeka, ilibidi watu wachote maji waende wakazime. Kwa hivyo serikali, sisi tunampigia kura, mnafaa muangalie wananchi, tunamuomba tafadhali. Mingi, na watu wamechomekewa, hata wale watu wako hapa wana chakula, wana vitabu, na shule zimefunguliwa na wana uniform. Kile tunaomba, tunaomba serikali itusaidie, itununulie wao watoto vitabu na chakula na uniform, kwa maana wana chochote. Na tungeomba watu wa Red Cross wakuje hapa, wawasaidie, wawapatie mablanketi, kwa maana hawana chochote na hata nguo hawana. Na kama mimi chairlady wa maendeleo hapa, ninaomba tu nini, kaunti hapa ikuwe na magari ya kutosha. Hii moto ilizimwa na watu kuchota maji kuleta hapa, kwa maana lori ya hapa ile ya kuzima moto tumeambiwa imeharibika. Ĩtina wa syĩndũ sya nyũmba na malĩ yonthe kũvuthwa nĩ mwaki, ene nthĩ aa maendee kwĩkaĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na andũ ma ngoo ya ũlau kũvikĩa ũmatetheesya nĩ kana syana ikwate mĩio ya ũthi sukulu, o vamwe na syĩndũ sya kwĩtethya na mawĩkalo moo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, kĩsionĩ kya Bondeni ĩla yĩ Athi River. Tũitiana na ngewa ĩsu, tũlike maũndũnĩ ma ũteti nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩĩla kana ngwatanĩo ya NASA nĩ ngw'ũ, ayasya kwa oyu ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, OKA, mĩomo nĩ mĩvingũe kwa mũndũ w'onthe ũla ũkwenda ũlika aikũlya kyama kya ODM ungu wa Raila Odinga kũlika ngwatanĩonĩ ĩsu ya OKA. O kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwamyenda silikalĩ ĩvingũe nthĩ, ayasya ene nthĩ nĩmaendee na kũũmĩa. Mũtongoi ũsu wa Wiper o ĩngĩ nĩwaweta kana ũlũsani nĩwĩkinyĩie mũno vaa Kenya na kũtuma ũkwati wa nthĩ wanangĩka. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ kuma kĩsũanĩ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwathingĩlĩĩla kana ngwatanĩo ya NASA nĩ ngw'ũ vyũ, ayasya kwa oyu ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, OKA, tayo ngwatanĩo ĩla kwatany'a ndongoi kĩvathũkany'o. O ĩngĩ, Kalonzo nĩwaweta kana mĩomo nĩ mbingũe kwa mũndũ w'onthe ũla ũkwenda kũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ, aikũlya kyama kya ODM ungu wa Raila Odinga kĩlike ngwatanĩonĩ ĩĩ ya OKA. The fact is, hakuna NASA. Andika hiyo historia. OKA tuko tayari kabisa. And we welcome every friend who wants to act in the best interest ya kuokoa nchi hii kutoka kwa wafisadi, ajiunge nasi. Including ODM, by the way. So hakuna shida hapa, sioni. We are going to build a bigger and a better coalition. Only that, Wiper tumeamua haturudi nyuma. O kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwamyenda silikalĩ ĩvingũe ũkwati wa nthĩ, ayasya ene nthĩ nĩmaendee na kũũmĩa vala waweta kana amũika ta mate na mawĩa na andũ aingĩ kwĩthĩwa mate na ũkwati wa kwĩyendetheesya. Coming to August, which is tomorrow, serikali ichukue hatua hiyo. Tumeona, of course, infection rate imeenda juu at 13% according to yesterday's figures. But we are not scared of this. Corona itakwisha. Na lazima ikiisha hivyo tuanze sasa kujipanga. Hatuwezi nchi kufungiwa, watu ndio hao hawana chakula nyumbani, bring food on the table. Vijana hawana kazi. So we cannot continue that way. Mũtongoi ũũ wa Wiper o ĩngĩ nĩwaweta kana ũlũsani nĩwĩkinyĩĩte mũno vaa Kenya na kũtuma ũkwati wa nthĩ wanangĩka. Yaani nyinyi mnanunua mandege na mnapatia watu wheelbarrow. That is neither here nor there. But the main issue is we have to exorcise the ghost of corruption out of this country. And we are going to speak it from the mountain tops, from the rooftops, mpaka tuokoe nchi hii. Ndongoi ĩĩ ya kĩama kya Wiper Kalonzo nĩwaminũkĩlĩlya ndambũka yake ya mĩthenya ĩlĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ekomanĩte na ndongoi sya kĩama kĩĩ kya Wiper sya isionĩ kuma sub-kauntinĩ syonthe thanthatũ sya Mombasa kwa kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwaka ũkĩte. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmamyenda mbunge ya kaunti ĩsu ĩvikĩe na kũvĩtũkĩthya mĩao ĩlĩ ĩla ĩkonetye maũndũ ma kwaĩlya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩtheu kũla kwĩ ene nthĩ na mwĩao ũngĩ ũla ũneenea kwaĩlya ũĩmi kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmendie mbunge ya kaunti ĩno ĩvĩtũkĩthye mĩao ĩlĩ ĩla ĩnakonetye kwaĩlya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩtheu kũla kwĩ mwene nthĩ, na mwĩao ũngĩ ũla ũneeneaa kwaĩlya ũĩmi kauntinĩ ĩno ya Makueni. Ene nthĩ aa maneenie kĩĩ me nthĩnĩ wa syĩkalo sya ene nthĩ sya kũumya mawoni moo, ila itongoew'e nĩ mbunge ya kaunti ĩno ya Makueni kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonany'a na woni woo kũkonany'a na mĩao ĩno ĩla ĩnavanĩĩwe kwaĩlya ũĩmi na kwaĩlya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩtheu kũla kwĩ mwene nthĩ. Ĩla niĩ nĩkũlya, nĩ mbunge ya Makueni ĩvĩtũkĩthye mwĩao ũsu neew'a wĩ mũseo. Lakini pia kĩla kya maana vyũ, nĩmamina ũvĩtũkĩthya, nayo serikali ĩatĩĩe, wĩthĩe nĩmulĩkĩte athũkũmi ala mekwĩtha makwatĩĩe kĩu, meke kĩla kĩ katĩ ka mwĩao ũsu, no ti meke ũndũ mo ene mekwenda. Ta ĩvindanĩ yĩvĩtũkĩte, syĩndũ syĩthĩĩtwe ite kũi nesa, lakini kĩu nĩkĩtha kĩ kya maana vyũ, wĩthĩe nĩvaatĩĩwa, nũndũ ĩkavĩtũkĩthw'a na kĩilea kũatĩĩwa ũndũ mwĩao ũũthũkũmĩthw'a, wĩtha kĩte na ũtethyo, nĩ kana kĩthwe nĩkyatethya mwananchi, ũndũ nĩ kĩndũ kĩseo, ũndũ neew'a kĩilyĩ kwa mwene nthĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa syĩkalo ii, MCA wa wodi ya Kĩkũmbũlĩ kya Ĩtheo, Jades Kalunda, nũwetie mĩao ĩno ĩlĩ ĩkaĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmaĩma nĩmaĩe na ngetha na vaita, na ĩngĩ mwĩao ũũ wa kĩw'ũ ũkaĩkĩĩthya kĩw'ũ kĩtheu kwa mwene nthĩ makwata kwa ngalama ya nthĩ, na ũũngamĩi wa kĩw'ũ kĩu ũkaĩla na kũmina angangany'a ala matũmĩaa mĩradi ya kĩw'ũ kwĩthusya mo ene. Mwĩao ũla wa policy ya agriculture na livestock, nĩtwoona ĩ nzeo nũndũ ene nthĩ nĩmakwendekethesw'a kũendeea na ũĩmi mũseo na kwongeleela ngetha na ũvoo wa kũkwata mbesa mbingangĩ ĩũlũ wa ũĩminĩ woo. Na kyu nĩ kĩndũ kĩseo mũno, twoona mbaka vena role ya silikalĩ ya kũmantha mbaka mbesa syũka ũtetheesya andũ ala makwenda kũĩma, ta NARIGP na KSEP KRAL na ADS, syĩndũ sya mũthemba ũsu, na andũ ala angĩ matonya ũpartner na county, nĩ kana wĩthĩwe andũ nĩmaendeea na ũĩmi mũseo. Wasisya ta syana ila sinathũkũmaa Ilovi na syenũka nũndũ wa corona, nũkwona youth in agriculture, nayo nĩsyĩkũa sitetheesw'e ũndũnĩ ũsu, wĩthĩwe nĩmaendeea na ũkwata mbesa mbingangĩ mbee wa ĩndĩ manakwataa mbesa, nĩ kana wĩthĩwe nĩmaendeea na kũkitana na ũwau wa corona na kũkwata mbesa na kũtetheesya mĩsyĩ yoo, nĩ kana wĩthĩwe kĩsio kĩĩ kitũ kya Makueni nĩkyaendeea na kwĩthwa kyũkĩlĩte economy. Namo ene nthĩ nĩmenda mĩao ĩno ĩla manamĩkwatie mbau ĩvĩtũkĩthw'e nĩ mbunge ya Makueni, mayenda yavĩtũkĩthw'a ĩkathũkũmĩthw'e kwa wĩananu, na athũkũmi ma silikalĩ kũsukumwa kũĩkĩĩthya nĩmaĩkĩĩthya mĩao ĩno nĩyathũkũmĩthw'a kwa ũw'o, nĩ kenda kũtethya ene nthĩ maũndũnĩ ma nĩma mbaĩlu na ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ kĩtheu. Ĩla ĩngĩ nĩ regulation ya Water Act 2020, that is Water Services Act 2020, ĩla ĩkũthi ũseũvya mwĩao wa kũendeesya ũla mwĩao ũtavĩtisye wa Water Act 2020, nĩ kana wĩthĩwe neo andũ ala moota kĩw'ũ, andũ ala moonengane kĩw'ũ kũu mĩsyĩnĩ, wĩthĩwe nĩmata mena standards ila sikwendeka, na mbĩlũ syoo wĩthĩwe nĩsiũtetheka, nĩsiũtethya mwene nthĩ, wĩthĩwe andũ ma kũũ nthĩ mayũnyanyaswa, na kĩw'ũ nĩkĩkwĩthwa kĩ kĩla vandũ, na kũtetheesya pia kũmanage ila syĩtawa water catchment areas, kana wĩthĩwe neo kĩw'ũ kĩũng'ala na syĩndũ sya mũthemba ũsu, na nĩsiũtetheesya pia katika ũtheu na sanitation, na ĩla yĩtawa sewerage systems, kana wĩthĩwe neo silikalĩ nĩyalikĩlĩla na nĩkwaseũvw'a wethĩwa maũndũ ma ũtheu na mawĩthyũlũlũko nĩmaendeea na ũsyaĩĩsw'a ũndũnĩ ũsu. Ta yu kĩw'ũ kĩthĩĩtwe kĩikimwa na mavia, kĩ pipes iyũawa ila main. Policy ĩsu nĩkũka wĩse ĩthĩa mũndũ akwatĩkana ayĩka kĩndũ ta kĩu, akapanishiwa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Kwoou nĩ kĩndũ kyambendeesya, na noona kĩw'ũ ĩvinda yũkĩte kũteĩtha thĩna wa kĩw'ũ ũĩminĩ kũu Kĩkũmbũlyũ South. Nũndũ nĩtwamanya kana ũsiĩĩi wa kĩw'ũ tũkaekaa kũeka kĩkasemba, kĩkaikũlika kĩkwatanĩtwe ũu kĩkailika baharinĩ. Kĩw'ũ o kĩĩ kĩũsemba na lelũ, no tũlikye o mĩũndanĩ kwitũ, ũkethĩwa na mbua yaua nini, nĩkyatũmĩka, wesa ĩthĩa tũi na lĩu, mĩmea yitũ ndĩnatiĩlwa vandũ. Na nĩo ũtwaiwe kwa mĩthenya ĩlĩ, vala ũendee kwa ward 30 sya kaũnti ĩno ya Makueni, vala yu mbunge ĩno ya Makueni ĩkwĩkwatĩw'a kũthi kũneenea mĩtalatala ĩno ĩlĩ mbungenĩ yoo, kũmĩvĩtũkĩthya kana kũmĩlea. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Women Representative wa kaunti ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩweekĩa ũvano wa ũtanu kwa syana o vamwe na asyai kuma kauntinĩ ĩsu kwa kũmanenga silingi milioni 3.8 kwa syana 84 ila syĩkwĩkwatĩwa kũlika masukulunĩ ma sekondalĩ ma silikalĩ nĩ kyumwanĩ kyũkĩte. O ĩngĩ nĩwaweta kana wendi wake nĩ kũthuthya tumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩkĩku nĩ ũkwati nĩsyavikĩĩa na ũkwata kĩsomo. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũmbunge wa aka kauntinĩ ya Kitui Mwandu Irene Kasalu ũmũnthĩ nĩwanyaĩĩkya amanyĩw'a 84 na ala maneekie nesa nthĩnĩ wa mũtiani woo wa KCPE mwakanĩ mũthelu, na ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩkie ũkwati kũthi masukulu ala manoosiwe. Ĩseso ĩla yatwaiwe mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Twĩ na syana nĩnanengiwe nĩ community. Syana ino nĩ syana syosete marks 300, syana syosete marks 500, 350, syana syosete marks 400, na syana syumĩte mĩsyĩ ĩtetonya. Syana syumĩte mĩsyĩ ĩte na vinya wa kũĩva school fees. Na syana ino nasya nĩosa syana 84, na fees woo w'onthe wũka 3.4 million. Ĩla tũthi kũĩva, isu nĩ fees wa mwaka ũmwe. Kwoou fees wa myaka inya ikũnda na inya, isu nĩ around 12 million. Ĩla tũkwĩthĩa tũkĩvĩa syana ino, kenda wĩse kwĩthĩa nĩsyasoma. Na ĩĩ tiyo ya mbee kwosa syana. Ĩla navikie kĩvĩlanĩ mwaka wa 2017, 2018 nĩtwosie syana 50. Syana isu nĩ syana ila syakuĩte mavu na syakuma sukulu, na twaitũnga sukulu. Na nĩvo ve kana kala ketawa Nzenya, kala kosie B constant, na oyu ke university na nendee ũkasomethya. Mwaka ũsu waatĩĩe twoosa syana 200 twatwaa NITA syasomethw'e ũvundi. Na syana isu ila syaminie ũvundi nĩtwamanengie mĩio ya ũthũkũma. Twauma vu twoosa syana ingĩ tũisĩka twaisomethya diploma. Vala twĩ na syana mbee wa 41 ila nĩ alimũ ma primary school, na syana ingĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩkĩte diploma. Lakini ũmũnthĩ nendaa kwosa syana sya kĩvathũkany'o, nũndũ nendaa kwosa syana ila ineekie mũtiani wa standard 8 na inavĩta na marks me ĩũlũ, na ũkwĩsa kwĩthĩa kana asyai moo me na vinya, na nĩsyo syana ila twĩ nasyo ũmũnthĩ, ila twainenge kũmevĩa fees w'onthe mbika form 4. Kasalu nĩwamakũlya amanyĩw'a ma 8 na ala manatethekie mayĩka mũtiani na mena wendi wa kũendeea na kĩsomo na mayĩ na fees kũvika ovisinĩ kwake nĩ kenda kũmakwata kw'oko kwaĩlya ndoto syoo. Syana ila itinakuie mavu na weethĩa nĩsyĩkie mũtiani na syĩ na wendi wa kũendeea na kĩsomo, syoka ovisinĩ wakwa nĩtũikwata kw'oko ĩse kwĩthĩa nĩsyendeea na masomo moo. Na advice ĩla mũno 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 na nĩenda ũnenge asyai monthe. Ĩla mũtiani wa form 4 ũnaumisw'e, nĩtũnooniw'e kana koosete marks 100. Na ĩla kendie form 4 kena marks manini, katonya kũkwata marks mengĩ. Kwoou nĩngwĩthwa na mwĩto ũla silikalĩ ĩendee ũnengane kana syana syonthe itwawe sukulu, o na ethĩwa sinoosie marks meana ata. Syana syonthe itwawe sukulu, na nĩvo kĩtumi twĩ na ndongoi syonthe sya Kitui County ila siũnengane bursary syĩ kĩvathũkany'o. Tũkwate syana isu moko kenda wĩse kwĩthĩa nĩsyendeea na masomo. O ĩngĩ nĩwamakũlya asyai kũtwaa syana sukulu nũndũ kwĩ na ndongoi isionĩ na kĩnandũ kya CDF kĩ o vo kwondũ wa ũkwata kĩsomo kya amanyĩw'a mbau. Ngĩripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twĩ o ngewanĩ ĩsu ya kĩsomo na syana isu imine na kũkwata ũtethyo wa kũvikĩa na kũsoma, ve mũmanyĩw'a ũmwe watũma ũtũmani wake na aĩtye atwĩte tũmũwete ũtũmani ũũ, etawa Samuel Esther Kaluki kuma kauntinĩ ya Kitui. Nĩsoma ũndũ wandĩkĩte na Kĩswaili. Nilikuwa nasomea Kateeni Primary. I scored 369 marks in my KCPE. I'm to join Mutomo Girls on Tuesday, but my parents have no money to take me to school. I'm appealing to women rep or senator. Kĩo waingililie kati ili niweze nitimize ndoto yangu ya kuwa daktari. Please, nisaidieni hata kama ni Rachel Nyamai, our MP Kitui South, na akatũnenga index number yake. Na ĩndĩ atongoi asu no mũvikĩe na kũvikĩa mũmanyĩw'a ũyũ, na mũivikĩa na kũmũtethya o ũndũ mwendee na kũnenga syana ingĩ ũtethyo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu yĩtũnenga ĩvuso ya mbee twose ũthyũmũo wa mbee nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa yong'ũ, kamũndũ panvisa. Ndiasya mwonie kũũ kwĩ mpaka swimming pool. Kũũ nĩ kũseo kwĩ swimming pool mpaka ya syana. And I am your only, asya only. Only. Ninye swimming instructor wenu. We nakwenda kwambĩla ũnzumbwa nĩ na family. Yu nĩwene nĩ na family, no yuko ũko nzumbwa. Yu nzumbwa nĩkĩ? Kũũ ninye ndia. Mbona kuye kũmanthĩa mbesa? Mbesa sya kuma ĩndĩ. Ĩla ĩngĩ wambĩie ũu, woka walika nthekini. Ona nĩ mũtumanu ndigo. Kũu ĩ, nenda ũmanya ĩ, syĩndũ isu syonthe wandĩkĩte vaa ĩ, nũtetheeasya? Kũya kwasa nũkwona. Mbona nakuwĩsĩlĩ na mũndũ watwĩsene kuma tene? Nyie noona mũite. Ndĩanga wa situ. Kwanza. Twĩsĩ mbesa ndina syo, yĩye nĩ bidi ngũfuliza. Na nĩ fuliza kwa fuliza, kwani welele, ja fuliza namba yaku ndwaĩsa ũsenzi. Nĩ wavĩndũie namba kana nĩ? Yavĩndũa namba, na namba nĩ kũnea nĩkĩ ĩka mondi. Napokuja mweleze hitaji la kulu. Kwoou no nginya ngavoyea inyuĩ andũ makwa, ngevoyea. Nĩ kana tũkakinyaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithi ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee ĩw'o wendie tene. Mathaũ ma ũtuvya vaa ngũnĩte wa maingĩ, yĩia kasee, yĩia kasee, nũsu kasee, nũsu kasee. Nĩ kasee. Ĩkũmbĩ ya siasa. Mukikosa kushikana, mutakuwa mutashindwa na huyu mtu. Mahasla. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. Kalonzo will not run alone. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu, tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi. I'll be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Unaanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Wĩa ũũ wa saa syonthe nĩ kwĩvanga atĩ tĩĩvanga nĩ kana tũsinde Ruto. Tĩĩvanga nĩ kana tũvingĩe Ruto. Itafanywa namna gani? Tĩĩvanga tĩkĩ kĩndũ kĩu kĩongela Ruto nguma. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Honoring of NASA commitment has not been done. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema NASA imekwisha, haijakwisha. Ngeetya kĩvĩla nĩtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Inyw'ĩ aũme a Mũtũa, a Mheshimiwa Kĩvũtha Kĩbwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩthyoka, twĩthi twĩthyoka mwĩone. Kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise. O namo ũkamona vaa ĩtina. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ wa itava kana, ũkethĩa kana kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa back. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria? Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambany'e ĩmwe twende kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ yitũ ũtũmane mũkuvĩ 23915. Facebook nĩ Mũtongoi TV na YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Tũiendeea nĩ kana maovisaa ma volisi kĩsionĩ kya Changamwe nĩ kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya ũkunĩkĩli kumana na kĩko kĩmwe vala mĩio myai ya kũĩkĩĩthya mũuo ĩkwatĩkanie melinĩ ĩmwe ĩla yĩũngamĩtw'e kĩsukĩonĩ kya Mombasa. Mũnene wa volisi kĩsionĩ kya Kĩsũanĩ, Manase Musyoka, nĩwaweta kana mĩio ĩsu, ĩla nĩ vamwe na makoti me mwanya ma volisi na ngovia syĩ mwanya sya kũsiĩĩa isasi kana helmet, syĩthĩiwe nĩ mũndũ ũmwe ũla ũkũthambasya meli ĩsu kĩsukĩonĩ kĩu. Angelina Muse nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ovisaa ma volisi ngalĩko sya Changamwe kauntinĩ ya Mombasa nĩmambĩĩsya ũkunĩkĩli wa kũthũima kĩko kĩmwe vala mĩio kana ngũa sya ũseseei ikwatĩkanie katĩ ka meli ĩmwe na yĩla yĩũngamĩtw'e kĩlĩndĩnĩ kya Mombasa. Komanda mũnene wa volisi kĩsũanĩ Manase Musyoka nĩwaweta kana mĩio ĩsu ya ũseseei mevo makoti 14 ma volisi na ngovia kana helmet sya kũsiĩĩa isasi 17 ta sikwatĩkanie nĩ mũndũ ũmwe kavindanĩ kala ũkũtheasya meli kĩlĩndĩnĩ. The total number of items that we recovered or received are 14 navy blue combat armors, which you are able to see, and 17 bulletproof helmets. These ones you can see, 14 of them. And I've said usually, we don't usually use them on normal security operations. We don't. These are for specialized operations, and for somebody having them or intending to have them, it means that person may not have good intention. Kwĩanana na Musyoka nĩ kana menamba kũmanya kana meli ĩsu nĩyo yeetie mĩio ĩĩ kĩlĩndĩnĩ kya Mombasa, ĩndĩ aweta ta maũvikĩĩa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli mwaĩlu nĩ kana ũw'o ũvikĩĩe kũmanyĩka. Hivi vyombo, wakati meli zinakuleta mizigo huku kwetu Kenya, wakati meli zinafagiliwa huwa na vitu nyingi ambazo hufagiliwa, zinauzwa kama takataka, zingine huwa zina manufaa. Sasa huyu alinunua kama ni zile manguo, vitu kuukuu, zilikuwa na uchafu nini, ni vile zimepanguzwa. Hazikujulikana kama ni hivi. Akinunua, alinunua tu kwa jumla. Akiwa kabisa hajui kama ni vyombo hivi. Sasa akipekua pekua ndiye akakuta hizi ni za civilian na hizi si za civilian, ni za serikali, ndiye akatuitia. Kwa hivyo sasa ndio tunaomba kwamba huo uhusiano huo uendelea. Maana ukiendelea utatusaidia sana na kazi yetu itakuwa rahisi. Komanda ũũ wa volisi kĩsũanĩ nĩwaweta kana menamba kũmanya meli ĩsu yumĩte nthĩ yĩva, ĩndĩ aweta kana ũkunĩkĩli nũvikĩĩa kũtwaĩĩsw'a nĩ kana ũla ũneekĩie mĩio ĩsu melinĩ avikĩĩe kũmanyĩka. Okay, zilikuja na meli. They came with a ship, eh? And we do not want, you see, mentioning countries here might interfere with the relations between us and that country, and yet we are investigating. We don't think it's a country, it's an individual. So in that individual, that individual is the one that will question what intention, what motive did you have? Just as that. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tyo maũndũnĩ ma ũkunĩkĩli nĩ kana maovisa ma ũkunĩkĩli DCI nĩmakwata andũ atatũ ala meũkonanw'a na ũng'ei vala makwatĩwa kĩsionĩ kya Juja, kaũntinĩ ya Kiambu. Esilwa asu nĩmakwatĩkana na lainĩ sya simũ kana sim card mbee wa 100, simũ, laptop na masyĩtwa ma andũ mena namba sya ivandĩ. Esilwa asu ala mekwĩsilwa kwĩthĩwa ne amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, JKUAT, makwatĩwa nyũmbanĩ ĩmwe yĩ vakuvĩ na kĩmanyĩsyo kĩu maitwaĩĩsya maũndũ ma ũng'endilĩ. They were suspecting some suspicious activities have been going on. We immediately dispatched a team from the National Police Service Juja, a combined team that was to undertake the assignment, and they were led by the Good Samaritan to the house that we suspected, that was suspected. And upon gaining entry, they found three young men aged between 22 to 25 years, and in there they were able to recover over 100 registered lines and SIM cards, which we believe are being used in commission of crime. The said SIM cards have been registered on using ID numbers of Kenyans we believe they are not aware, but our efforts are in place to establish who are the owners of those ID cards and also establish whether they know that their IDs could be used in the registration. At the moment, we have formed a team, a multi-agency team, with the support of officers from DCI headquarters, cybercrime, who have come on board to complement the team that is on the ground with a view to establish exactly what could have been happening with this kind of crime. And we hope that sooner or later we are going to bring the authors of this crime into books. Able to recover some rolls, over 20 rolls of cannabis sativa, which was being in possession of the said three men. But however, they will also be charged with that. Twĩtiana na ngewa isu nĩ kana mũthembi wa parish ya Mbitini Joseph Makite nĩwakũlya aũme kwĩyumĩlya na kũũngama na ũlũmu nthĩnĩ wa mũĩkĩĩo na maũndũ meũkũnĩa kanisa ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ivathũkanĩo sya kĩ-mũsyĩ ila siendee na kwongeleka mũno. Kwĩanana na mũthembi ũsu nĩ kana mathĩna ma mĩsyĩ vaa Kenya nĩmaetetwe nĩ aũme aingĩ kwĩthĩwa matekwĩkĩa vatanĩ maũndũ ma kanisa na maũvundĩsyo ma kĩ-kanisa ĩũlũ wa mĩsyĩ yoo. Ĩngĩ nĩwaweta kana kwĩthĩwa na mathĩna ma mesilya kwa amũika nĩkwongelekete vamwe na ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa ĩseso ya kanisa wa Catholic ya kũtũmwa kwa aũme 333, kana commissioning, ũmũnthĩ ũ kanisanĩ ũsu vaa Wote, kanisa wa Multipurpose, mũthembi wa Mbitini Parish Joseph Makite nĩwethaa ayĩelesya vata wa aũme kũkĩla na kwonany'a mwolooto mũseo nthĩnĩ wa ũtongoi wa kĩ-mĩsyĩ, kanisa, na mĩvea ya kĩ-veva, aiweta ũndũ ũsonoku wa aũme kuma vevanĩ wanangĩte mĩsyĩ. Mũthembi ũũ nĩwalikĩla mũno kĩndũ kya kũsũanĩa kana masũanĩo, na kĩla tũkĩtaa depression kũu mĩsyĩnĩ, na kĩla waweta maita maingĩ ta kĩetawe nĩ kwaa kwa wĩkwatyo. Mavinda maingĩ depression yĩumana na kwasya wĩkwatyo. Alright? Ve inengo itatũ tũnengawa ĩvinda ya ũvatĩthyo witũ, mũĩkĩĩo, wĩkwatyo, na wendo. Na ngoo ya mũĩkĩĩi nĩyĩkalaa na wĩkwatyo. No weteele ĩvinda yĩasa, lakini Ngai ndaseleawa, nũndũ Ngai nĩ mũĩkĩĩku maũndũnĩ make onthe, na mũndũ ũla ũmwĩkwatasya Ngai ndesaa ũsonoka. No weteele ũnĩ kũvika aũke. O na ana ma Isilaeli nĩmeteile me ũkombonĩ for 400 years, but at one time Ngai nĩwamaumisye ũkombonĩ na meethĩwa me athasye nthĩ yao. O ĩngĩ mũthembi ũũ nĩwakũlya asyai kũlũnga mũika na maũndũ ma kĩ-mũĩkĩĩo kana kanisa, na vala wasya asyai ta makĩtaa ũsomethya mwana akwate kĩsomo na mbesa kana wĩa, mateũsisya mĩanĩle yake ya kĩ-veva, kĩndũ kĩla kĩũtuma aingĩ moo maya na kũtũmĩa syĩndũ ite nzeo syĩ vo ndawa nthũku. Nĩasya yĩika yitũ yingĩ nĩyaĩte nũndũ wa kwasya mwolooto wa ũtongoi kuma mũsyĩnĩ, nũndũ mwana ate mũtae nĩ mũsyai, na akoneleelw'a nzĩa ya kũĩkĩĩa Ngai na kũmwĩkwatya, no ũndũ wĩ laisi mwana wa yĩika kwaa. nũndũ asyai aingĩ meonelelya syana maũndũnĩ ma thi ũsome, thi ũmanthe mbesa, na mũsyai ndekwonelelya mwana vata mũnene wa kũlilikana kwĩtha na kĩkĩo kwa Ngai na kwĩkwatya Ngai. Kanisa wa Catholic ũmũnthĩ wĩthaa wĩtambũa Mũtheu Yosevu, kana Saint Joseph, ĩthe wa Yesũ, na vala aũme methwaa maivika na kũvundĩw'a ũndũ wa kwosa ngelekany'o ya Mũtheu Yosevu. Nũndũ mũndũũme nĩwe wanengiwe responsibility nĩ Ngai amũmba ya kwĩthwa e duty bearer, na tĩikwenda ũsyoka na ĩtina ithyĩ ta aũme, na tĩikwatya nĩtũũkwatana ta aũme, twĩthwe na maũndũ matonya kũtũtethya, twĩthwe na maũndũ matonya ũtũetee income nthĩnĩ wa makanisa maitũ, na tũithuthya aũme ala angĩ ala matanakwata mwanya ũsu wa kũkomishoniwa, moke matrainiwe nĩ kana tũkomishoniwe, na ĩndĩ tũilũmya mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa makanisa maitũ. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaũntĩ ya Makueni, ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ene nthĩ kuma sokonĩ wa Kĩvaanĩ kaũntĩnĩ ya Masaku nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku ĩmakie syoo sokonĩ ũsu mbee wa kwambĩĩa mĩlati ĩngĩ, nũndũ nĩmanyamaĩte kwa ĩvinda ĩasa. O ĩngĩ nĩmenda ũmanya kĩla kyatumie menzĩwa ndovoi sokonĩ ũsu na ndĩmatethasya kũkwata kĩw'ũ, nũndũ vena thĩna wa kĩw'ũ vala makaya maseũvangĩw'e malelũ ala meĩsĩla maiweta amwe ma malelũ asu mena mũthanga mũvũthũ ũla ũkũete kĩtoo kingĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Maũndũ ma ũthũkũmi o vamwe na ũtandĩthya sokonĩ mũnini wa Kĩvaanĩ no maendee na kwĩkumbĩlwa nĩ mathĩna na kũtambaĩka kwa ilungu ĩasa, o vala ene nthĩ yu makũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku ĩmathĩnĩkĩe na kũmaseũvĩsya nyũmba sya kwĩtethesya. Na ũsengy'o ũla wĩ vo tũi thĩnanĩ vyũ, nũndũ ovisi no ũakwa, na syoo sii vo twĩmĩa ithekanĩ. Nyie ko inamba o nou, ona wĩ mũsyĩ ũkenda ũyaka nyũmba, waĩle ĩnda wĩ na kyoo ũyaka nyũmba. Yu kĩla ngũlya mũtongoi Mũtũa ati aitwakĩe ovisi, wĩthĩe nũamba ũtwakĩa isyoo, na vai kĩndũ kĩthũku ta kũiũlikaa mĩũndanĩ ũkethĩana na inyia aku na ũsũe waku kĩthekanĩ. Yu kĩla kĩ maana ĩ, Mũtũa ndoke atwakĩe syoo mbee wa ovisi ũya, nũndũ kĩla kĩ maana ĩ kĩw'ũ na syoo. Yu ovisi ona tĩkakĩwa vate syoo wĩthĩa tũitetheka. Ene nthĩ aa nĩmaelesya kana nĩmavikĩe na kwĩsĩla maũmũ maingĩ o vala mena thĩna wa kĩw'ũ na ndovoi ila menzĩiwe sokonĩ ũũ ndĩvikĩĩa na ũmatethya o na kwĩthĩwa ĩ kĩw'ũ kĩovo maivikĩĩa na ũkĩkwata. Mũtũa nĩwenzie kĩw'ũ vaa, ĩ kĩw'ũ kĩithũkũmaa, aketia aka ovisi, vandũ va mbee ĩkalĩ kĩw'ũ, ambosovye kĩw'ũ. Syoo niia ĩsyaemie, syaĩ sothelwa no ũmũnthĩ twĩmĩa na kũu mĩũndanĩ. Yu mbaitũ ĩ, wenda twĩke ata ngavana witũ we Mũtũa? Ene nthĩ aingĩ nĩmateta kumana na malelũ mathũku ala me isionĩ syoo, na yu ve vata wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku o vamwe na atongoi kĩvathũkany'o kũlikĩla na kũmaĩlangĩlya malelũ. Mathĩna ala twonete kũu nĩ maingĩ mũno, malelũ kĩtoo. O na nĩnatũaa ngalĩko sya Thĩka kwanza nooka kũũ nakĩtosaanĩw'a ĩ, ĩndĩ kũũ ko mũtitũnĩ. Tondũ ii ngũa wĩkĩe koti ũkethĩa wekĩa mala ĩla yĩmwe, no ũkaenda ũkakua customer ũkethĩa o na nũka ũkũkĩa nĩ thĩko. Ta wavika Kangundo ũkethĩa andũ matheete kũthea na o ngalĩko ĩ nĩ kĩtoo kingĩ mũno. Sana sana thu vaa Kĩvanĩ vanakiwa ovisi, twĩ syoo tũmĩaa kũu ithekanĩ, o na ĩngĩ ũkĩtosaanĩw'a nĩ maũndũ ma kũu, twĩsaĩkani ata? Na thu nĩw'o tũkũvotha mũtongoi akaumĩla, nũtwĩka nesa ĩkenda tũkamũmanya tondũ ĩta weevithie, tondũ nyie kĩndũ kya mbee nyie ndimwĩsĩ. Amwe yu melasimĩka kũtembea na maaũ kumana na malelũ mathũku, na ala awau maendee na ũvika masivitalĩnĩ me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mawau mbeange kumana na malelũ aa. Ĩso thĩthei nĩnakuie kĩveti kĩ kĩito, na o kumya vaa va maiũnĩ ndivikya o vaa ĩtheo Katanga, kyambĩa, eka mwana-akwa nĩkĩte kũiombola na maaũ, ndikasyaĩe ĩ motanĩ inakĩtwaĩte Kangundo sivitalĩ, na nakyumya nũndũ wa ũlelũ tondũ wĩ mũthũku. Nĩkũlya atongoi mwaaĩie va na mwĩsĩlaa o malelũ? Ndiripotĩa Mũtongoi TV kuma Kĩvanĩ, Kangundo, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya yĩtũnenga ĩvuso yĩngĩ twose ũthyũmũo wa ndatĩka o nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Pasi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkwata akekũea syana sitũ na ila kĩinya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi, na kana kakeana kesiu, now'o twaeie kakeana kesiu kakokomĩtw'ĩka kakatwaa nao kesi oyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Kwĩsĩthĩa kana kaitũ keana kesi nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Nae vata na andũ, syana siane syĩ siu. Iye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe ĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya tũvĩndũe ndeto. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwaleana na ndeto kana nũnatetheanĩisye na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kana kũtonyethya ndambũka ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aiweta kana we nĩwaekie ũthũkũma na Kalonzo ĩvindanĩ yĩla Kalonzo waleile ũtao wake. Ĩngĩ Kibwana nĩwaweta kana ona kyama kya Wiper kĩtanamba ũsũanĩa kũmanya kana kũmumya kyamanĩ kĩu, we nĩweeyumisye tene na nĩwĩyũmbanĩtye kwambĩĩa maũndũ ma ũteti amina kũvoa. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa kwa ũliku. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwaweta kana ndesa ũkwatĩanĩa na ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka maũndũnĩ meũkonany'a ũteti. Aiweta kana Kalonzo ethĩĩtwe ate kũatĩĩa maũtao amwe ma vata ala Kibwana wamũnengie kũkonany'a maũndũ ma ũtongoi. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kasikeu, Kibwana nĩwaleana na maũvoo ma kana nũnakwatĩanĩe na Kalonzo kũete president ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩla president ũnatambũkĩte ĩlembetanĩ kũsisya ĩmwe ya mĩlati ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kaloki no wasye kana nĩtũnathũkũmaa na Kalonzo, twĩte president oke na kyaũ na kyaũ. Yu nĩtwaekie ũthũkũma na Kalonzo. Nũndũ vaa ve ĩkanisa ndĩkwenda ũkengana, ndĩthũkũmaa na Kalonzo. Ngavana Kibwana nĩwaweta Kalonzo ta waendie ũtee na wĩw'ano ũla meekĩanĩte na kyama kya Wiper na kĩla kya Muungano. Na nũndũ kĩndũ kĩla tweew'anie katika kwa Kathoka na Kambu, MOU, syĩndũ isu syonthe itaaĩkwa. Na twavika vandũ nesa kwĩthĩa o na wethwa nĩtũũmũnenga advice, ndekwenda kũatĩĩa, no twa advice ya Kibaki. Na neethĩa ve na thĩna na nyie, eka nĩvetangae o kũũ masaa. Kũu neeka ũu. Aiweta ndeũkĩa kũkuthũa kyamanĩ vala waweta ngoo yake yĩ kyamanĩ kĩĩ kya Wiper. Ayenda kyama kĩĩ kũmũkuthũa aiseng'a nĩkĩ wendekaa aĩve ndĩvi ya kyama kĩĩ ũte na wĩw'ano ũla mekĩanĩte na kyama kĩĩ. Na yu yo ndĩsĩ nĩneewie kana nĩna discipline, ndĩsĩ kana nesie kwĩthwa yĩ vo. Ndikwĩtĩsya Wiper ivĩla na kyaũ na kyaũ. Na yu mũndũ aũtethya, na ũtĩsa kwambĩĩa ũmwĩa kana nũmumya kyamanĩ, kyu ti kĩndũ kya kĩndũ kĩseo. Ateo nĩngĩ nĩnaisye o na ngaumw'a ovu, vati ũndũ. Tow'o? Nũndũ o nao 2022 ndwĩ vanĩvo kyamanĩ kyu. Kwoou o na ngũmw'o tene, vai thĩna. Sawa sawa. Kibwana kavindanĩ kau nĩwaasya kana nũkethĩwa ĩlevenĩ kwĩtya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Aiweta kana ndeyũmbanĩtye kwathũkĩa mũndũ o na ũmwe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩtya ũsumbĩ. Aiweta ene nthĩ nĩmo masakũaa ũla mekwona ũtonya kũete maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ. Na wethwa nũ president ũũ, president ũũ wa Kenya, president ũsu nĩĩtye nde na ngũĩ. Ĩla ngwĩw'a navwanga nesa nĩlika andũnĩ. Nĩ kana twĩtye kĩvĩla kyu. O ũndũ naasya angĩ metye, o nakwa nĩngwĩtya, nake nũkwĩtya, na Mũtũa nũkwĩtya, na andũ maitũ makesa kwasya mũndũ ũmwe eka ata? Mũndũ ũmwe aende mbee, na maweta ũu to maweta, lakini twĩ vo vate ngũĩ. Nĩ kana mwende mũkamũtavye ũu. Kibwana o ĩngĩ nĩwamũkosoa Kalonzo kwa kwĩyumya kyamanĩ kya NASA, na ĩngĩ kwenda Raila kũkwatĩanĩa nake kyamanĩ kya One Kenya Alliance, aimũweta ta mwanasiasa ũtaingwa mũsimamo ũmwe. Ve kĩvumbi kyũkĩte. Ve kĩvumbi kyũkĩte. Na kĩndũ kĩmwe tũtonya kũkũlya o Kalonzo no ũmwĩa, andũ aa onthe wĩthĩwa e namo. Nũndũ ũmũnthĩ wasya vaa nĩwauma, wasya nganyoka vaa, nĩwĩsĩ nũ confuse andũ ũkesa kwĩthĩwa namo nĩma confuseka. Kwoou no ũseo mũndũ ũkethĩwa e na mũsimamo, wethe na ũũ akasya e na mũndũ ũsu e weka. Na o kavindanĩ kau, Kibwana nĩwaweta nĩmekũendeea na ũkunĩkĩla ũvangi wa soko wa Sultani nĩ kana kwaĩlya soko ũũ. Aiweta nĩmeũkunĩkĩla ũlũsani ũla ũwetanĩw'e na amwe ma atandĩthya na maovisa ma survey sokonĩ ũũ. Sultana Mũtu, ve thĩna mũnene, nũndũ ĩvinda yĩla ya national government, ve itheka syanenganiwe sya ũkola mũno Sultana Mũtu. Valũa ikanenganawa ite sya ũw'o. Na nĩkyo kĩtumie mũndũ ũmwe ũkũnengwa valũa akanengwa kĩtheka kĩmwe, kanengwa na andũ ta atano. Na kĩla kĩendee nĩ national government, National Land Commission, andũ ma county na andũ ma national lands maisisya ũndũ Sultani iilye, nĩ kana vekwe planning. Kwoou nĩtũũsisya wĩse kwĩthĩa vati ũlũsani na ũw'o nĩwaatĩĩwa. Ũneeni ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ Engineer Nzambi, ũla nĩ mũyumbe wa Kĩlomei, makosoa ala mena tavia ya kũlikĩla iwanza syene syĩvo sya makanisa. Weethĩa kĩwanza kya kanisa kiĩĩwe, umanwa nasyo. Ve makanisa affected, Salvation Army, MBC, Redeemed and others. Andũ malũmwe nĩ nthĩ kwa plot ila syoo, na nĩenda ũnengane within one month, kĩla kĩndũ kĩthĩwe kĩ clear, na makanisa maenewe title syoo, na tũyenda kũsyokana ĩtina mbee wa vau. Nũndũ mũvango ũla tĩkwenda nĩ andũ makĩe syĩndũ ila ite syoo. Vilingi wa maũvoo kuma Kasikeu, Kĩlome, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Atumĩa ma kĩthĩo kuma kĩsionĩ kya Matũngũlũ nĩ kaunti ya Masakũ nĩmaweta kana ve vata wa mbaĩ ya Mũkamba kũsyokea kĩthĩo. Mayasya kana mĩtuo mĩthũku ta ũaani, ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na syĩko sya syana nini kwĩthĩwa iivukw'a syothotheewe nĩ kũtia kĩthĩo. Atumĩa asu nĩmaweta kana yu asyai nĩmaĩlĩte kũea syana syoo na mĩsingi ya kĩthĩo nĩ kana kũsũvĩa mũika kũtia kĩthĩo kwĩsĩla maũndũ ala meĩkwa matukũnĩ aa na ala matonya ũwetwa ta mataĩlĩte. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kĩthĩo nĩ ũndũ ũmwe wĩsĩwe nĩ mbaĩ ya Mũkamba ta maũndũ ala methĩawa ĩvinda ya tene, ĩndĩ yu maũndũ asu nĩmaendee na kũalyũka. Twĩneena namo atumĩa ma kĩthĩo vaa Matũngũlũ nĩmasya kana ve vata wa mbaĩ ya Mũkamba kũsyokea kĩthĩo, nongi kũolanga maũndũ ala mathũku maendee na kwĩkĩka. Nũndũ ĩvinda yu wakomana na mwĩĩtu, o na ndaĩ aũkethya, nũkũũkĩa, nũndũ wĩanene na ĩthe. O na ethwa ndũmwĩsĩ, o na ethwa ndakwĩsĩ, nĩwakwathũkĩaa kũlingana na ndaĩa ĩla weembwaa e nayo. Na ĩndĩ kuma vau kũka ũvika ta ũmũnthĩ ũũ, mwĩkĩĩle ũla aka meĩkĩa ngũa, na nĩmo matũvalũkĩtye, na nĩmo matũminĩe kĩkamba kitũ. Nũndũ meĩkĩa ngũa ũkethĩa mũndũ mũka aendete ũu nĩ mũthei. Ngũa ĩla wĩkĩĩte ĩtiĩte ndambĩ. Ũkethĩa ona ndeũyalĩ, woya nĩ mũtumĩa wĩtawa ũũ, ona akakomana na ĩthe ndeũmanya. Mĩkĩle ya ngũa na minĩle ya mbathi no maũndũ amwe ala mavĩndũkĩte nthĩnĩ wa kĩthĩo. Na yu atumĩa nĩmaelesya kana maũndũ ala mekwĩkwa ĩvindanĩ yĩĩ nĩmo meũtuma kĩthĩo kyũlwa, na ve vata wa mbaĩ ya Mũkamba kũsyoka ĩngĩ kĩthĩonĩ na kũsyokea mĩtindo ĩla yaĩ ya tene. Kwoou, ndyĩsĩ nĩona silikalĩ ĩkaumya mwĩao ũsu nũndũ waumie katika silikalĩ, andũ mekĩe ũndũ meenda. Nĩona silikalĩ ĩkaumya mwĩao wa mũthemba ũsu, andũ ma dress ũndũ kwaĩlĩtwe kwĩ kĩthĩo, no ta kĩsyoke. Kwĩthwa na isomo mbingĩ sya kĩvindanĩ, atumĩa nĩmasya kana no ũndũ ũmwe ũla ũtonya kũthotheea kũlwa kwa kĩthĩo kya Mũkamba, o na kũtw'ĩka isomo nĩsyo syĩkwetw'e na andũ ĩvindanĩ yĩĩ. Meũka makavulĩnĩ, makoka makavw'ĩka kavulĩ, makeka kĩĩ kyonthe kyaĩle kwaĩ mũndũũme, na ũsu nĩ wĩa wa ũme. Kwoou, kĩu nĩ kĩmwe kyambĩte kwananga, nũndũ ũu ti mwĩtĩkĩlye o na va. Mũndũ ũla wakomana na mũndũ mũka wa ngania kana mwĩĩtu wa kwa ngania ekĩĩte ngũa naĩ, aendeawa nĩ mũsee ũsu, akai akatavya ĩthe, akatavya ĩthe ya mwĩĩtu kana nyinya ya mwĩĩtu, akewa tavya mwĩĩtu waku nũkũvĩtya. Nũkwĩka ata? Nũvĩtisye mĩao, nĩkomanie nake ĩlĩ kana kwĩlĩ na nũthũku. Ndeĩka nesa, kwoou akai akakanw'a. Kĩtumi. O na ũu wĩ vo, ve na ĩkũlyo ĩnene kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa maũndũ maendee na ũvĩndũka na kĩthĩo kĩendee na kũla. Yo maũndũ ala ma yu no mavĩndũe na kũtw'ĩka maũndũ ala ma tene? Nĩthuthya Akamba ngamea metĩkĩle kũtũngĩa Kĩkamba, nũndũ kwĩ syĩndũ sya Mũkamba ila syaĩ vata mũno na ila syaetae ndaĩa Mũkambanĩ. Ethĩwa ĩvatonyeka, o na ti tũkũlye silikalĩ, twĩthĩe na ngwatanĩo ya motũi atumĩa, nĩ kenda tũtũngĩangĩe mwĩkalo ũsu wa Mũkamba, nũndũ ũendee na kũthela. Ya mwĩĩtu na kĩvĩsĩ maũngyĩ nzĩanĩ, aĩ na maikwathũkĩa. Na nĩ kyaũ? No ũndũ wa kwa mwĩw'ano na kana kwa mĩao. Nyie ndiasya kĩla kĩũtũthĩny'a mũno no mĩao, na tũkamanthĩwa nzĩa, tũkakomana ta ĩsu naweta. Tyo tũtũngĩe mĩao ya Kĩkamba? Nĩtũũlilikana ĩvinda yĩu naweta vau mbee, aĩ anake nĩmaumaa vaa makathi Ũkavi. Mayaendaa oou kũthi. Maendaa na mwĩao, na maĩ me kĩvathũkany'o. Ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, twĩneena na amwe ma mũika ala matesĩ kĩthĩo mũnango, nĩmeasya kana kĩthĩo no kĩtonye kũla ĩtina wa kwĩthĩwa kwĩna isomo ii siendee na kũka, ĩndĩ kũsyokea ĩ kĩthĩo nũndũ wa vinya. Watata kũisya ũndũ matambya matambĩtw'e vailye, mpaka maĩkwa any control, pathi vaendetwe ũu, na kwanza vaithũkĩĩa vyũ. Lakini ũndũ ũla tũtonya kwĩka na kenda wĩsa ĩthĩe twaseũvya nĩ kwambĩlĩĩlya ĩngĩ vala twatiĩle, tũkambĩlĩĩlya ĩngĩ amũika makambĩĩa ũtawa na tũkamonethya umuhimu kana vata mũnene wa kũtawa kũte kwĩnenga nafasi ya kumaalũka nza na kũthi kwĩka ta ũndũ mekwenda. Nĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma kaũndĩnĩ nini ya Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana eĩtu 10 ala mena ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 20 kuma isionĩ sya Masakũ, Kitui na Makueni nĩ mavĩta kwoswa kũlika na kũkwatana na ala angĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa mathaũ ma kũmantha ala meũkwatana na timu wa Harambee Starlets wa eĩtu ala me ungu wa myaka 20. Aineena ĩvinda ya ĩseso yu, kocha wa timu ũsu nĩwaweta kana ena ũtanu kwona ũtongoi wa FKF ũimantha inengo kuma kũya ndũanĩ. Position, okay? So kama wame move forward, boss, songe kwanza. Yes, songa. Naona hii picture ikiwa hivi, songa mbele kidogo, for example, alikuwa Nimefurahia kwa maofficial wetu wa FKF, especially Nick Mwendwa, tunashukuru. kwa hii selection ya leo. Tumegain mingi, na pia pali tunaenda, tutajaribu ku put effort, pia si tuonekane hapo. Okay, nachezea fantasy soccer na nini, leo nafurahia sana by the way kuchaguliwa. Ndatia bidii, ndatia bidii ni make sure pia mi nimevaa hiyo jezi, ndio pia watu wetu hapa Machakos tujulikane. Tujalala kwa football. Mi ni fan wa Manchester. Natambua hapo hivyo Pogba. Leo tulikuwa hapo Machakos Boys kwa selection ya under 20. I was one mmoja wao wenye tumechaguliwa and I'm so happy kwa mmoja wa kuchaguliwa. So kwa my teammates, my fans kutoka Tala, na promise kuwa nita work hard, nita train hard so that nivae hiyo jezi ya Harambee Starlets, juu that, hiyo ndio imekuwa dream yangu kutoka nianze kucheza ball. That's all. Basically, first of all, ni kushukuru federation kwa ile goodwill ambayo wametupatia kutembea Kenya mzima, kuchagua wakina dada wa miaka 20 kurudi chini ambao wanatarajiwa kuweza kuwakilisha nchi yetu katika michuano ya CECAFA pale Uganda mwezi wa Agosti. So hiyo ndio kazi ambayo imetuleta hapa. Leo tuko Machakos, tulianza pale Nairobi, tukaweza kuenda Nakuru, tukaweza kuenda Mombasa, na leo tuko hapa Machakos. So tunashukuru sana federation kwa kazi nzuri ambayo wanaweza kufanya ili kuweza kupata talanta mashinani ambayo ukiangalia katika zile structures za federation na zile agenda ambazo wameweka ni kwamba grassroots football iweze kuchezeka ili tuweze kukuza talanta mashinani. Kwa kweli, siku ya leo kwa wale wasichana wamekuja, tumeweza kuona vipaji, tumeweza kuona teams kama tano ambayo ni jumla ya wachezaji karibu 60. Kati ya hao wachezaji ambao tumeweza kuona, tumeweza kupata wachezaji 10 ambao wameweza kuturidhisha tukilinganisha na zile maeneo zingine. Kwa hivyo tunashukuru, kazi nzuri, kwa sababu talanta kweli ipo pale mashinani. Ni ile tu, ile fursa ya kuweza kuidentify ile talent ndio ilikuwa imekosa hapo mbeleni, lakini tunasema hapa Machakos tumeweza kupata quality mzuri pia. Hebu tueleze haswa umetembea Kenya wapi na wapi ukifanya hii selection? Tulianza pale Nairobi katika hii selection yetu, tukaweza kuenda maeneo ya Nakuru ambapo tulikuwa tuweze kuona watu wa Rift Valley na pia wachezaji kutoka Western na Nyanza, kwa sababu hatungeweza kuenda huko kwa sababu mambo ya COVID. Lakini baada ya hapo tuliweza kutembelea maeneo ya Mombasa na leo tuko hapa Machakos. Kesho tutaweza kukua pale maeneo ya Chuka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndanamba kumalũka va studio, nũndũ nĩnavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwendo wa saa 1:30. Nĩenda nambe ũsoma amwe ma maũtũmani ala matũvikĩa kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ve ũmwe waĩtye, kweli nĩkwaĩle kwakwa syoo nũndũ kwĩna mowau ona kũu kwitũ Kĩteng'ei. Kwĩo ndovoi ĩtaaĩsa kũvingũa nĩ Junior kuma ngalĩko sya Kĩteng'ei. Ve ũngĩ waĩtye, nĩ Paul Mũtũa, Akamba onthe tũkwatei mbau Mũtongoi TV, nĩkyo kĩsese kitũ vai kĩngĩ, e ngalĩko sya Kajiado. Nĩ mũvea mũno. Na ve ũngĩ, ndawetete ĩsyĩtwa yake, aĩtye, "God bless Mũtongoi TV." Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani menyu. Twĩthĩwa tũikomana ĩngĩ mwendo wa saa 3:30, nĩthĩwe ngĩũnengelelya maũvoo angĩ na aya ala methĩwa matũvikĩte mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwendany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda alyũla kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Kwa oyu, tiwa nesa.